Un yapa di karnaval ku nos invitado spesial Ruben Scorpio Garcia. I nan sa, boso a bisa nan ku ta resultado. Che, kla, kla. Kiko a kiko a pasa den bo mente Para, ora para, ei? para, para, para. Para, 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 para. Para kos, e kos ki no ta bon. Mi lo a subi riba stage, Sundra para ketu. Bos nan ta wòrdu deskualifiká! Ora ku nan a bisa, Oké, saka nan awor. Se bai seka Jeanette, tene na su brasa, pone shei padilanti. Anto bisa e otro kandidatonan, Ban! No. Sorry, Jeanette. Sorry, sorry. No perde djamarsa awor pa nuebe ora i sinko a traves di bo Diario TV i Ambiente 297 ku nos invitado spesial Ruben Scorpio Garcia, un yapa di karnaval. Bonochi, anto bo manera di tres edishon aki di Un Yapa di Karnaval. Ami ta George Winterdal. Danki pa e bon reakshon ku nos ta risibí tur djamars i djaweps se kabó na Diario TV. Abo tambe ku ta huntu ku nos via Facebook i tambe Ambiente 297. Awe, den e di tres edishon, mi ta bai kòmbersá ku un personahe di karnaval. Sigur sigur, pasobra semper ora e ta riba esenario, e ta aki aya òf ariba bou, tur kaminda e ta den tou di Pancho pa animador. Semper kla pa anunsiá un ganador. Su nòmber, Ruben Scorpio Garcia. Vaya. Scorpio, ke tal? Un cordial bonochi, George. Contento di e invitacion pa por forma parti tambe di bo ñapa di carnaval. Por cierto, mi palabranan di pabien pa e bunita aceptacion, pasobra di berdad nos no por laga e carnaval aki pasa bay sin sinti e calor di carnaval. Sigur, y nos ta dabo un ñapa, un crenchi di celebracion. Anto ken mas ku un leyenda di karnaval ku ta Rubén? Manera e mes ta bisa, Nasí na òktober, pero traha den karnaval, òf no, Garcia? Korekto. Ami ta sigur ku mi mayornan a engendrá mi 30 di yanüari di aña 1952. Anto mi a nase dia 30 di òktober, 40 siman despues. Wow, Nuebe luna. fabuloso. Nuebe luna. Rosa ku pantaleon tabata on the dot. On the dot, den karnaval aki, riba jump up. Awor, Garcia, konta nos Bo promé kontakto ku karnaval? Mi promé kontakto, mi mama, bo sa. Mi mama ora ku bo tabata chiki, mi tabata chikitu, ora ku nos bai wak karnaval, e tabata pone mi un antifas, anto nos a bai wak karnaval, bisti tur na karnaval yu pa bo bai wak karnaval. Anto e temponan ya, ku mi por mi memoria por duna, karnaval tabata pasa dilanti kas, dus den Rondweg. Einan mi a konosé karnaval i mi a kuminsá gusta, pero mi no a sinti muchu p'e. Tabata na setenta ora mi a kuminsá traha na Bos di Aruba, anto 71 bayendo ku mi bròder Roy Helder kas, nos ta kana bai kas, anto na Amigo di Aruba ku ta keda unda Kosecha ta dilanti di Botica Oduber, den Kaya Grandi. Nassaustraat e tempo ei. Anto einan bo mester inscribi pa Prins y Pancho. Mi a bisa Roy, ey, what about nos bai pa Radio Kelkboom? El bisa, no, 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 ban, ban, homber, ban durf. Ya tabata tin como dies y pico participante. Holo. E, 14 participante nan a cera e aña ei. Anto Roy nos ta bai on pa nos participa pa Prins y Pancho di Carnaval. Kiko ta e nomber? Prins Disc y Pancho Jockey. No pa e jockey, No. pero di e jockey bo por haci un joke. De DJ, no? De, de DJ. Y einan nos a bai, nos a ta participante numero 14. E tabata na Club Gardenia, y hopi di e konan ke no ta existi mas. No. Club Gardenia bira e centro. Mi por corda hasta, mira ke ta casualidad, no? Y Club Gardenia ta awe unda? Litai Supermarket era bira Ok. botica di servicio di Noord. Un di e lugarnan ei banda Ja, nan. ok. Anto e e nos a participante numero 14 corda cu e nos tabata sumamente onbekend. Un aña prome tabata Rene Lourens, Louchi, hunto cu Juancito Gil, Juancito Trucupé Gil, di Bos di Aruba. Si nan a tin tur e fama. Cual e tempo tin tres radio, brother. 1270, Voz di Aruba y Radio Kelkboom. Y Radio Kelkboom tabata hopi conservatief. Nos kier bay revolucione anto e tabata costa nos. Who knows ken ta Ruben Garcia, ken ta Roy Helder. Nos yega den e lugar y ta corda nos a cuminsa baila tur rond. Mi a cuminsa baila cu tur mucha muher, tira bout, tira cobrol, bla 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 bla. E Haidee Rodriguez, ku tabata di parti di SAC, a bisa mi, Ey, boso ta hasiendo hopi bon. Pasobra San Nicolas a baha ku e busnan berde di Viana, yen di partisipante, Robbie, Robbie, mi sa kon yama e, el a bira Pancho of Prins di Vale. Tambe a partisipá e aña. Anto. Ora ku nos tabata sinti nos mes like ey everybody knows a hari ku nos, no e momento yega pa partisipá. Ey esaki ta un kos hopi fasioso pa konta pasobra Basha bou, basha bou. Dieskuater partisipante e ultimo nos a wòrdu yamá riba e senario anto mi no por a yega na e stage. Hopi hende pará dilanti di e stage. Un steel band ta tokando. Esei tabata e músika. Pikilikitikilikitikilikili. Ma tira bou, kròl, kròl, pasa mi mei pia di hende. Ora mi a yega, mi dilanti tabata tin un steel band hancho grandi. Ey, ey kòrda mi tin setenta kilo, right? Mi a lanta para ariba e steel pan, anto mi a keda wiggle. Ii, uu, ii, uu. E públiko a kere ku esei ta parti di e show. Show, ja, ja. Show. Ma kai, ma kai, ma dal mi kruis. Eso se ma doló. Ora bo ta pará riba stage, bo tin ku konta joke, anto e ta. Doló. E ta doló. Pero asina nos a sali, nos a bira Prins i Pancho di Karnaval. Dus semper bo tabata sa ku bo tin e abilidat di konta joke? No. No, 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 no. Te acorda e joke nan aki a bin di un disco uh, 33 ku man haya for di Colombia. Anto nos a purba di tran translate nan. Uh, ma tren un dia, tabata dia sábado nos a tren um, na casa di mi ruman muher Avelina, de Rondweg tambe. I nos a keda kla, nos a prepara. Awo, jockey, kiko ta jockey? Mi ruman homber Antonio ta bisti jockey grandi nan. E tempo di jockey grandi nan. Ma kita un di dje, ma usele como jockey, ma bistié, ma koi mustard, ma bashe tur na pe mustra ku e ta sushi. Kesei nos a subi riba stage. Anto Roy, ku ta biba un dos kas pabou di nos den Dadelstraat, e a pone su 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 outfit yen di disco 45 ke kone. Asina nos bai. Prins y Pancho disc jockey. Y boso a gana? Nos a gana. Y con y con ba biba carnaval e aña ey? Ey tremendo man. Te kere esaki tabata e prome bia ku mi a sera konosí ku carnaval bibo bibo anto mi a partisipa. E kaminda tabata largo. Ora ku nos ta papia di karnaval, nos ta sali for di stadion, bin abou den Vondellaan, drenta Lodgy Smith, Adriaan Laclé Boulevard, Wilhelminastraat, drenta Kaya Grandi, bin ariba te na Amigo, dilanti Piet Harsveld, Hospital Bieu, John G. Emanstraat, ful bai abou, yega Aruba Trading Company, bira bai bek pa Zuid, subi Boulevard i kaba na Trocadero. Wow! Bo ta kere tin pida curva. parada. Bo ta kere ku tin curva ku por want'é? Ja, ja, No, ja. no, tata, hopi doló. Hopi bia eh, ya, bo tal bo por me drinks ta, no? Kora kuantu aña mi ta tin? Eh, 20, por ta? Sí, 20, 19 aña. Promé kontakto direktamente ku bo ta dal un par di drinks, ey na, na. Ya banda, ya. Di ruta mas, no? No. Mi ta kòrda, e, sierto momento mi ta ya mi sentá den e jeep di polis, pasobra mi tin ku bin bei. Despues mi ta bolbe jump. Desastroso. Wow, wow, wow. Hopi nice pa skucha experiencia ey. Aña 71, imagina bo. Awo, Ruben, despues bo a sigui den carnaval. Pa loke ta y te ainda bo ta den carnaval pa loke ta MC tur aña pa diferente festival. Con tabata bo prome experiencia como MC pa carnaval y pa ki ocasion esaki tabata? E e MC nan a cuminsa Milo. Milo ta tin un admiracion masha grandi mes pa mi. El a el a kere cu ta importante como cu mi ta Pancho di Carnaval pa mi presenta e eleccionnan. Y bo mester sa. 21 aña, loko pa fama, Luna afro. Leuk, sí, bam. Bai Club Boneriano saka reina, animá, presentá. Bin abou Connie Francis Club saka e di dos e mesun anochi. Into esun mas laat a kaba djesnor ora ku nos ta bai Club Gardenia pa saka e di terser. Einan MC a kuminsá animando, papiando lokura, semper kontakto ku e públiko, grita ku nan, hari ku nan. Tin biaha aseptá, tin biaha no aseptá. Esnan ku tabata Wak era bira un revolucion, mi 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 ta sinti no, pasobra mi tutor ku mi ta konsider'é masha mi mentor, tutor, mi maestro, Ito Tromp a a guia mi unda mi tin ku bai. Ta tin Ronnie Breite, ta tin Ito Tromp, Yubinar, Yubinar. Ta hendenan ku ta nan tabata dirigi carnaval. Pero ora cu nan ta presenta un reina, nan ta bisa candidata numero uno, Maria Cristina, representando Oranjestad. Awor bin Ruben Garcia, un guy loco cu afro di Dakota, a bisa, Yawo! Awo nos ta bay p'e! Mira Maria Cristina! Esei tabata e animashon. Anto hopi hende tabata asept'é, tabata bisa, ah, ke lokura, ke gritadera. Pero finalmente e estilo ei a wòrdu aseptá. Sí, awor keda, ken ta reina? Awor, masha hopi biaha pa kant'é. Sí, sí, sí. Wow, hopi nice di, di, di por skucha esaki, Ruben. I mi, mi ta kere manera semper bo ta haña krítika, bo ta haña elogio. Pero e ta great ku esaki bo no a laga e kritikanan aki stroba bo, pero bo a sigui te ku awe bo ta riba e escenario kimen pa un motibo sera? No, e kritikanan ta always welcome. Ami nunka mariña pa kritika. Mi ta kere ku den kada kritika bo ta siña. Ya. Bo den den e mundo farandulero of den bo bida kotidiano bo tin ku pensa semper ku bo ta manda un spons, aseptá tur loke ta bini, anto di dje bo ta saka e fruto. Ey, ey, ami komo MC a pasa ratonan hopi ya fasioso, no? Ami, ami, ami sa papia. Nos, nos, nos sege nan, nos sege nan pa pa bo konta algun anekdota ku bo a pasa den dje. I, i mi por bisa bosnan, den e kaso aki Ruben a menshoná awor ku su mentor, su tutor ta señor Ito Tromp. Mi mester bisa humildemente ku den mi kaso, Semper mi a look up to Ruben pa e trabou di di MC. Anto mi ta hopi proud di di por hacié tambe. Y cu semper tin abo como mi mi mentor. Ora mi ta trabaho na television pa carnaval of eleccionnan di di Miss Aruba mi ta bisa, wow, un dia mi tambe ke ta manera meneer yo. Nos a make it, nos a make it. Mi ta mi ta aprecia hopi esey. Y mi ta corda Ruben, ora cu nos a cuminsa nobo nobo como MC pa carnaval, mi a puntra bo tambe, Kiko lo bo kobra pa karnaval? Anto bo a bisa mi, Nunka kobra. Pasobra bo nunka kobra karnaval, pasobra ora bo hasi un trabou pa karnaval, bo ta haña trabou pa resto di aña. Anto esei no sa mantené semper. Esei ta, esei tabata loke Ito Tromp a bisa mi. P'esei mi ta konsider'é mas ainda komo un tutor. El a bisa, ora ku mi a wòrdu aserká pa bai, mi a bisa, Ito, mi mi tin ku kobra? El a bisa mi, No, kòrda ku ta karnaval. Na final di e temporada nan ta invitá nos pa un barbecue, anto esei ta e pago di e karnaval. I asina a pasa pa shen aña largu. Nada a tuma lugá, semper i i pero segun e añanan ta bai e kantidat di aktividatnan ta bai bira ménos, no? Pasobra. Bo ta wòrdu hopi solisitá. Skol, organisashon, sak, kada un di nan tabata pidi pa bo papia. Úniko kos ku bo ta pidi kisas ta, ey duna mi, bo ta haya algu di bebe òf bo ta haya algu di kome, that's it. Un Pepsi, ya, kla, bai kas. I e dushi no pa bo mira e ambiente di karnaval. I manera nos ta bisa, nos ta biba pa karnaval, Rubén, sigur sigur. Bueno, nos ta bai ku e parti di músika, naturalmente, pasobra karnaval ta bida, karnaval ta ambiente, karnaval ta músika. Laga mi kòrda bo tambe ku bo mester djaluna awor ta Valentine's Day. Laga mi mustra bo esaki. Mira aki un bunita regalo ku bo ta haña aki. Anto esaki bo ta hañ'é na Gift Basket Unlimited. Esaki ta di Body Fantasy. Bo ta haña su body lotion, bo ta haña su pa bo baña kuné. Masha leuk mes. Esaki ta di Gift Basket Unlimited, sinku nuebe tres. 6391. 593 6391 pa bo hasi un persona felis pa Valentine's Day simplemente pa bis'é danki pa su amor y pa su amistad. Nos ta bai cu algo di musica ora cu nos ta bek den un yapa di carnaval. Nos ta combersa cu mas cu Ruben Scorpio aki aya riba bou. Puu! Te den bo cas. Well, I met up with Linda. She had a body that drives me crazy. She even asked me to jam in this road match. Linda, on the floor. Yeah, Mr. No. Mr. No, no. Don't tell me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. Me ain't gonna see no más. She said, let's do something, master. But then we go jam me, jam me a little faster. It's 33, so let's keep up the tempo. Carnival, on the go. Come on, Mr. No more. Mr. No, no. Don't jam me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. You're getting 3D Mr. No, no, don't tell me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. No, you got me see no más. Well, I met up with Linda. She had a body that drives me crazy. She even asked me to jam in this road match. Linda, on the floor. Yeah, Mr. No more. Mr. No, no. Don't tell me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. No, you got me see no más. It started here in the sports bar and end up on in the J'ouvert morning. Linda started to roll, she bamba. Linda, let me go. I don't want no more, no. Mr. No, no. Don't tell me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. No, you got me see no más. Listen to me now. Listen. Mr. No, no, don't tell me so. Nay, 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 nay. If anything, nay, nay, no, no. You're getting 33. Y nos ta back cu un yapa di carnaval, anto carnaval ta bida. Awe conversando cu Ruben Garcia, su experiencia pa loke ta nos carnaval. Ruben riba escenario, Ruben como Pancho, pero tambe Ruben como presentador di programa di carnaval. Aki aya. Con aki aya cuminsa? Wow. Basa, hopi bia bo tin cu corda riba e hendenan cu ta original. Basa, mi tin, mi, mi ta gusta duna honor na historia. Bo no por cambia historia. Storia ta algo a wordo haci y e no por wordo cambia. Diesnuebe setenta i shete, mi tin dos aña na Voz di Aruba. Django Simons a bin den studio. El a bisa mi, Ey Ruben, por nos cuminsa cu un programa di carnaval? Na Corsou tin uno cu ta pasa tur merdia. A bisa, ey great, ban, on. Eynan e programa a cuminsa sin nomber. Cuarto pasa di un te un ora y mei. Despues di noticia. Diescinco minuut. Diescinco minuut. Wow. Anto, na despues di nos sigui Yanchi cu lo exclusivo. Anto asina e programa a cuminsa. E creador, Django Simmons. Guy di Diario. Pero despues di ya un par di siman, e programa bira popular. Hopi hende kier a, pasobra e ta e prome programa ku a sali na radio. El a bira asina popular ku tur hende ta bin i e diesinku minüt a bira kòrtiku. Mi tabata tuma sinku minüt, dies minüt, mei ora. Ey, Yanchi tabata rabia. Yanchi, korekto. Yanchi ta bisa ku Albertico, bis'el, Ey Tico ta ken sa ki ta? Muchanan ki ta pone programa, mi cuminsa na ora ke con. Mi se, den mi mente mi ta bisa con ta haci. Kico a pasa e ora? Nos a cambia di ora. Sa bay dos or. Ora cu Yanchi caba nos a cuminsa. Sa manda Yanchi prome. Pasobra e programa a cuminsa bira dos or pa tres or, di tres or a bira cuatro or, y tin biaha ta bay hasta cinco or. Esey ta aki aya. Anto ki ora a bira aki aya? Un par di lunanan despues, ora ku mi ta den programa, hasiendo show, kiko, kua, hasiendo programa, anto mi ta kombersando ku hende den aire, anto mi ta kòrda e ekspreshon, ey, bo sa, awe nos ta aki, mañana nos ta aya, anto aki aya, esei ta e nomber di programa, el a bira aki aya. Aki aya. I era e ruman tambe despues, riba abou. Era e riba abou. Pasobra ATV a kuminsá eksistí. Mi ta bisa pakiko no hasi radio tambe televishon. Mi a bai televishon. I bo ta kere usa e mismo nomber di programa di radio ku televishon? No, no, no. Mi a hasi el up and down. Riba abou. Riba abou un bia mas e tin su motibu. Pasobra nos no tabata un kaminda so. Nos tabata San Nicolas, se bin playa, se bai nort, e e facilidadnan cu ATV tabata brinda dilanti un antena, bo ta acorda? Bo ta acorda ainda e joke di di Vale, cu ta bisa e e truck di ATV ta masculino. E antena ta bai alto. Anto nos tabata tur caminda y nos por a transmiti. Fabuloso mes. Ora ben, ke tu bai bo ta riba escenario pa loke ta Calypso, awor lo bira Kaiso y Soca. E ta duro pa bo, pasobra ta full un siman di pre-final, plus e final. Kon bo ta prepara pa esaki? Of e bira un costumber caba? E bira un costumber, pero na e mes momento bo tin un compañe. M'a traha ku Yubi, m'a traha ku Lenny, m'a traha ku Mark, m'a traha ku Campo awor aki nan resientemente ta tin Mark Michael Carty tambe a traha kuné. Anto nan ta stand by me pasobra mi ta tin un mi tabata un biaha tempu mi tabata DJ na e diferente ya Scorpios Disco of mi ta tin compromisonan na Holiday Inn ku a hasi show di carnaval. Dus e djabièrnènan ei, por ehèmpel, mi no ta mei ke. Anto mi ta pidi nan pa nan kuminsá. Nan ta tuma práktikamente e promé mei oranan, dos oranan di programa. Ami ta yega djes un ora den pariba. I e ta dushi. E ta dushi di ta mira pará dilanti un públiko ku ta konta, ami a yega di konta 10,000 hende den stadion. Den Lago Sport Park y no solamente loke ta e Calypso y Road March pero tambe Festival di Tumba. M'a traha ku Cristina Lampe. Tabata tin e momento di ABC den den stadion di RCA. Bo sa ta ta bo ta grow kuné anto bo sa kiko ta dushi i abo sa bo ta maestro ceremonia ta kon e publiko ta kana ku bo. Sí. I bo sa ki ora bo ta sinti bo hopi powerful? Ora bo tin resultado den bo man ku abo sa ken a gana. Abo so sa. Abo abo so sa ta ken a gana. Exactamente, exactamente. I i bo hey, ta ariba escenario loke abo como maestro di ceremonia ta mak mei, ningun hende Den publico por imagina nan mes kico bo ta mira. Sí, mi a bisa, mi a bisa tan tan chisme tambe den e programa anterior, pasobra como MC por ta e no ta bo show, no, pero abo ta e cara di e show sí. Sigur no. Anto abo tin cu zorg pa tur cos cana nechi pa e show ey. All the way. Awo Garcia den den tur bo añanan, bo yega duna un resultado robes? No. Ok. No, no, no. No, mi a yega di corigi sí. Ok. Sí, mi yega di corigi. Tabata tin un Prince Pancho. Por cierto, hoki nos a bira brother, no? Rupi Rupi cu, cu un otro meneer tabata gordito asina aki. Anto nan tabata apoya un candidato, Santa Ah, sí, Cruz. Laina Grandi. Aha. Anto, e, e, te acuerdo mucho bien, segun mi ta yama Nieuwkerk. Sí, sí. Anto, Lindel. anto nan a bin, anto nan no tabata di acuerdo cu e resultado. Kiko nan a hasi? Nan, nan, e anto mi tin e resultado den mi man. Nan a bai saka Nieuwkerk en bes di saka Monica mucho me Saladin. Cookie? Monica Saladin, Monica, si, Tivoli. Si, si. si. Nan a saka um, Nieuwkerk en bes di Monica. I, i nan sa, boso a bisa nan ku ta resultado? Sí, kla, kla. Kiko a ba, kiko, kiko a pasa den bo mente Para, ora para, ei? para, para, para. Para, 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 para. Para cosa, cosa que no ta bon. Mi lo a subi riba stage, zundra para ketu. Bos nan ta wordo descualifica! I nan a saka e mucha i kore bai. Wow. Su siguiente dia ta tin reunion, press conference na, na Roy Genies pa nan duna nan declaracion. Anto mi ta den show. Nan aki aya, pasando mi programa. Nan yama mi, nan bisa mi, nan ta kabando ku bo na Santa Cruz ei. A bisa, Kiko? Ey, mi a pone, e tempo no tin, no tin computer, no? Dus mi a pone un tape ariba di e machine na, na Bos di Aruba. A bisa Fifi, ta Mama Frida di station, ma koi e, e, koi yama e auto chiki, e mobil di Bos di Aruba, ma bai ariba, bai ariba, drenta Ruigina, bisa, para, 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 para ketu. E kos no a tuma lugá asina aki. Ningun hende duna ningun hende resultado robes. Bosonan a saka hende robes. Asina ta korigí. Ey, ketu ketu den sala gayo. Anto ami den Santa Cruz. Den Santa Cruz. Mucha hopi ta kota. Ta busca, no problema, ta busca husticia. Teresa, No, Teresa mi claro. casá a bira loco na cas. Manda su, su ruman homber pa bin defende mi pasobra yo sa kinan ta bay haci cu mi ya. Pero m'a sali bon, m'a sali bon Claro. di dje. Awo, eh, si, si ta un mal experiencia pa bisa cu pa pasa den dje pasobra e Anto ta pero bon nomber to. Bo sa kico ta facioso? Ora bo throwback Era pasa ku mi tambe. Era pasa ku mi tambe. Loke Rupi nan a hasi a pasa ku mi. Anto, pero no direktamente, no. Roy di mi aña, 71, e tempo ei Tivoli ku Caribe so tabata sali. Anto pueblo tabata kere ku nan nan tin un konspirashon. Ora ku nos a e resultado ta mustra ku Caribe a sali. Te dia dja mi ta yam'é mi reina. Anto e ta bisa mi, Bon saca mi tog. Ta ta Jeanette Lopez Henriquez a sali reina di carnaval. Anto no, bos tin, e Prins y Pancho tin cu baila. Ay Roy, nos a dicidi, nos a para patras stadion, ora nos a ricibi salutado cu nos a sali, Jeanette a sali, nos a bisa nos no ta baila. Ora cu e musica cuminsa toca cu tur e mil candidatonan ariba stage, nos a para stret asina ke mane soldado. Serio! Ora cu nan, ora bisa, ok, saca nan awo. Se bay seca Jeanette, tene na su brasa, pone shepa dilanti, anto bisa e otro candidatonan, ban! Nos tur. No. Pero, sorry Jeanette, sorry, sorry. Nos tur a sali for di e stadion. Laga Jeanette su so para riba stage. Esei ta mi mi disculpa te dia te dia di awe mi topa Jeanette mi bisele dispensa. Dispensa. Mi reina mi ta yam'é keto bai. Awo Garcia nos sa ku hopi fanatikonan ta masha defensor di nan representante no. Awo nos sa ku ora ta un kompetensia e ta un resultado i no ta tur hende ta keda kontento ku e resultado. Ja. Bai yega di wordo Mi sa ba baha festejo pasobra nan a cuminsa tira boter cu bay bo ta core baha cosnan asina? No. Nunca? No directamente, no den den eleccion di reina. Mi mi ta kere mi ta brinda nan tur e mesun atencion. Den festival di Kaiso, Soca, Calypso, Road March, si esey ke tuma lugar. Tiramento di boter, tumba tambe a tuma lugar. Ami tin e suerte. Te dia djawe. Te spera ke sigui. Ku mi no hay un bòter òf un bleki den mi pecho. Juby a haya un bleki den su pecho. Di ta para te na hospital. Roberto a haya un bòter di Black Label den su pecho. Rabia bai, el a bisa nunka mas si ta hasi koki. Na stadion di RCA. ABC, ku ta Boneiru ta bin, Kòrsou ta bin, Aruba ta partisipá. Anto e ganadónan tabata Kòrsou. Unu dus ta kòrda bo menshoná sinku Kòrsou, kuatro Kòrsou, tres Kòrsou. Anto kada biaha e públiko ta. Mi ta kòrda, mi ta kòrda bo pasobra mi a wak un programa na Kòrsou ku Elisenia a konta. Anto el a bisa bèrdat na festival na Aruba ku nan a bin anto un Kòrsou, dos Kòrsou, tres Kòrsou, kuater Kòrsou. E di e públiko a bira loko. E dia si mi a kore. Ami huntu ku Joy Kok. Ya. Joy Kok a pèrdè kabes, bròder. El a bisa koki ta kaba awe i nunka mas ta tin ABC. Kòrsou a gana tur kos. Esei ta aña ku Tatu a bai ku Enjan. Bo imagina bo henter e djes milena super flecha fu bini hacha fa. A manda boso ku flecha ku hacha ku tu. Anto e dolor di henter e kaso aki ta George ta ku no tin exit. E stage na stadion di RCA ta full si bo ke yam'ele pegá ku e bar ku tin e banda dus full banda pa zuid banda pa nort. Bo salida ta te banda di retonde no. Bo tin ku pasa dor di tur e multitud e gaya pa bo sali bai afó. Rekuerdonan brother. Sigur sigur. Awo Ruben ya kaba den e parti final aki. Na pasa kaba? Kiko hopi Ah, lihendo mandar. rapido. Kiko ta e e kambio ku abo personalmente kier mira den nos karnaval? Ya, ami mi mi ta kere ku nos ta riba bon kaminda, bo sa, mi sa dikon nan ta kritiká karnaval. Ami tin e karnaval masha bon. Por ta wak Elekshon di Reina, nan a limitá e kreatividat di e muchanan pa partisipá demasiado. Bo sa, e koe ta un show riba su mes, ku e kandidata ta pone, ta kòrda Marjorie Fleming, ta baha ku un helikòpter di ariba, e kreatividat e koe no kit'é, ku ta bin ku 100,000 lus, ku ta bin ku manera Tanny, Tanny, Tanny Maduro, yu di Yado, a cambia full escenario, cambi'é den tres, cuatro biaha riba escenario. Creatividad! Why change it? You know, e publico ta paga awor aki nan practicamente muchanan ta baila e mesun cancion. Si bo ke bin cu popcorn dance cu ta cincuenta aña mucha, laga nan! Pasobra esey ta creatividad. Anto bo ta yuda e carnaval riba su mes. Kaiso Soca festivalnan mi ta kere ku Edwina Werleman i musika a hasi tremendo trabou. Nan i nos tin un lugá pa monta tur e aktividatnan. Laga e tuma lugá den Carnaval Village, respald'é, e partisipantenan ta bon. E ruta di karnaval tur aña nan ta keha di dje. Lag'é, ta bon. Celebra carnaval, brother. Carnaval ta pa celebra. No, ami, ami, ami cree mi cu mi ta mira nada malo carnaval. Yeah. Hasta, hasta peleanan ta bon carnaval. Trabou pa polisnan. Ruben, di mi parti mi kier bisa bo danki pa asepta e invitashon pa kombersa un tiki den e ñapa di karnaval. Aki konta un ñapa di bo historia tambe pa ku karnaval. I nos ta spera di por sigui wak bo hopi aña mas den karnaval pasobra abo ta un icon di karnaval. Mi gusta karnaval, stima karnaval i na momento ku nan mester mishi ku karnaval mi ta bira onsportief. Sigur no? Danki George, Thank danki you. pa invitashon. Danki. Hopi éxito ku bo programa. E berdaderamente no e no mi ta tuma e tribilidat. Nomber di e pueblo di Aruba, danki di mantene nos karnaval bibo. Semper. Thank you so much. Danki na abo televidente pa mira dos, danki na Diario TV, na abo riba Facebook, danki na Ambiente 297. Laga mi invita bo pa djaweps awo pa otro edicion di Un Yapa di Carnaval, pero prome cu nos cera, nos tin pa bo tambe un historia di Carnaval. Danki, ami ta George Winterdal. Buenochi. Esaki ta un ñapa di karnaval, un krenchi di nos selebrashon. Anto awe den nos historia di karnaval, mi kier a konta bo riba algun di e ganadornan, e promé ganadornan di eventonan di karnaval. Ban kuminsá pa e promé reina di karnaval, eligí na aña 1955. El a representá Club Tivoli. Su nòmber ta Evelina Cruz. Pa loke ta elekshon di Reina Hubenil di Karnaval, e promé tabata na aña 64, representando Tanki Leendert, Yolanda Coutinho. Reina Infantil di Karnaval a kuminsá na aña 1976. E promé tabata Jeanette van der Linden ku a representá Savaneta. Pa loke ta Señora Karnaval, evento ku a kuminsá na aña 1994, e promé Señora Karnaval ta Lilian Besselink, konosí komo Shipreke. Pa loke ta Prins ku Pancho, e promé Prins ku Pancho di Karnaval tabata na aña 1955, Casper Laclay i Morris Neme, Casparito Morris, Prins ku Pancho. Pa loke ta Prins ku Pancho Hubenil, esaki ta na aña 1964, Mito Erasmus i Jossy Tromp, Prins i Pancho Colon Barigon. I pa loke ta Prins i Pancho di mucha, esaki tuma lugar na 1982. E prome ganadornan ta Rick Lobrecht i Ed Lobrecht. Prins i Pancho, Rick Ed. Nos prome Calypso King ta na aña 1964. Su nomber, Paul Connor. Nos prome Road March King tabata na aña 1965. Ke tema Pork for Sale, Paul Connor. Pa loke ta e prome ganador di Road March Hubenil na aña 1983, Kid Dynamite Junior, Eddie Hermanus. Pa loke ta ganador di Road March King Infantil, e prome ta na aña 1987, Mighty Vice, Sherwin Howell. Pa loke ta e promé rei di tumba, esaki a tuma lugar na aña 1971. E tema Temporada di Karnaval. Su nòmber ta Casin Gil. Pa loke ta tumba hubenil, esaki a tuma lugar na aña 1984. Anto su nòmber ta Oslin Trimon. E festival di tumba di mucha a kuminsá na aña 83. E ganador, Oslin Trimon. Interesante berdad, e prome ganadornan di e diferente festivalnan cu tin den Aruba su Carnaval. Pasobra Aruba su Carnaval si ta Carnaval! Well, I met up with Olinda. She had a body that drives me crazy. She even asked me to jam in this road march.